뉴욕에서 엠파이어 스테이트 빌딩이 보이는 최고의 루프탑 바를 추천해 주시겠어요? ¿Me podrías recomendar los mejores bares en la azotea en Nueva York con vistas al edificio Empire State? 엠파이어 스테이트 빌딩 전망을 자랑하는 루프탑 바는 어디가 가장 분위기가 좋을까요? ¿Dónde está el bar en la azotea con las mejores vistas del edificio Empire State? 루프탑 바에서 엠파이어 스테이트 빌딩을 보기에 가장 좋은 시간은 언제인가요? ¿Cuál es la mejor hora para ver el edificio Empire State desde un bar en la azotea? 뉴욕 루프탑 바 중 엠파이어 스테이트 빌딩이 가장 잘 보이는 곳은 어디인가요? ¿Cuál es el mejor bar en la azotea de Nueva York con las mejores vistas del edificio Empire State? 특별한 날, 엠파이어 스테이트 빌딩을 배경으로 멋진 사진을 찍을 수 있는 루프탑 바를 찾고 있어요. Estoy buscando un bar en la azotea donde pueda tomar fotos increíbles con el edificio Empire State como telón de fondo para un día especial. 뉴욕의 루프탑 바, 엠파이어 스테이트 빌딩이 보이는 곳 중에서 조용한 분위기의 장소를 추천해 주세요. Recomiéndame un lugar tranquilo con una buena vista al edificio Empire State, en un bar en la azotea de Nueva York. 엠파이어 스테이트 빌딩 뷰가 좋은 루프탑 바에서 데이트하기 좋은 곳이 있을까요? ¿Hay algún buen lugar para una cita en un bar en la azotea con buenas vistas del edificio Empire State? 뉴욕 여행 중 꼭 가봐야 할 루프탑 바, 엠파이어 스테이트 빌딩이 보이는 곳은 어디인가요? ¿Dónde está el bar en la azotea que debo visitar durante mi viaje a Nueva York, con vistas al edificio Empire State? 루프탑 바에서 엠파이어 스테이트 빌딩을 감상하며 즐길 수 있는 특별한 칵테일 메뉴가 있는 곳이 있을까요? ¿Hay algún lugar con un menú especial de cócteles donde pueda disfrutar mientras aprecia el edificio Empire State desde un bar en la azotea? 뉴욕에서 엠파이어 스테이트 빌딩을 가장 가까이서 볼 수 있는 루프탑 바는 어디인가요? ¿Dónde está el bar en la azotea con las mejores vistas del edificio Empire State en Nueva York? 엠파이어 스테이트 빌딩이 보이는 루프탑 바에서 라이브 음악을 즐길 수 있는 곳은 어디인가요? ¿Dónde puedo disfrutar de música en vivo en un bar en la azotea con vistas al edificio Empire State? 뉴욕의 루프탑 바, 엠파이어 스테이트 빌딩 전망을 보며 맛있는 음식을 즐길 수 있는 곳은 어디인가요? ¿Dónde puedo disfrutar de buena comida con vistas al edificio Empire State en un bar en la azotea de Nueva York? 엠파이어 스테이트 빌딩이 보이는 루프탑 바에서 친구들과 함께 즐거운 시간을 보낼 수 있는 곳을 추천해 주세요. Recomiéndame un bar en la azotea con vistas al edificio Empire State donde pueda pasar un buen rato con mis amigos. 뉴욕 여행 계획 중인데 엠파이어 스테이트 빌딩이 보이는 루프탑 바를 꼭 방문하고 싶어요. Estoy planeando un viaje a Nueva York y realmente quiero visitar un bar en la azotea con vistas al edificio Empire State. 루프탑 바에서 엠파이어 스테이트 빌딩을 배경으로 멋진 야경을 감상할 수 있는 곳은 어디인가요? ¿Dónde puedo disfrutar de una hermosa vista nocturna del edificio Empire State como telón de fondo en un bar en la azotea? 뉴욕의 루프탑 바 중 엠파이어 스테이트 빌딩이 보이는 곳 중에서 가격대가 저렴한 곳을 추천해 주세요. Recomiéndame un bar en la azotea de Nueva York con buenas vistas del edificio Empire State y precios asequibles. 엠파이어 스테이트 빌딩이 보이는 루프탑 바에서 특별한 기념일을 축하하기 좋은 곳은 어디인가요? ¿Dónde es un buen lugar para celebrar un aniversario especial en un bar en la azotea con vistas al edificio Empire State? 뉴욕의 루프탑 바, 엠파이어 스테이트 빌딩 전망을 보며 편안하게 휴식을 취할 수 있는 곳은 어디인가요? ¿Dónde puedo relajarme cómodamente en un bar en la azotea de Nueva York con vistas al edificio Empire State?
루프탑 바에서 엠파이어 스테이트 빌딩을 보며 다양한 종류의 맥주를 즐길 수 있는 곳은 어디인가요? ¿Dónde puedo disfrutar de una variedad de cervezas mientras veo el edificio Empire State desde un bar en la azotea? 뉴욕 여행 중 엠파이어 스테이트 빌딩이 보이는 루프탑 바를 찾고 있는데 예약은 필수인가요? Estoy buscando un bar en la azotea con vistas al edificio Empire State durante mi viaje a Nueva York. ¿Es necesaria una reserva? 엠파이어 스테이트 빌딩이 보이는 루프탑 바에서 잊지 못할 추억을 만들고 싶어요. Quiero crear recuerdos inolvidables en un bar en la azotea con vistas al edificio Empire State. 뉴욕의 루프탑 바, 엠파이어 스테이트 빌딩 전망을 보며 로맨틱한 분위기를 즐길 수 있는 곳은 어디인가요? ¿Dónde puedo disfrutar de un ambiente romántico con vistas al edificio Empire State en un bar en la azotea de Nueva York? 그리니치 빌리지의 숨겨진 바들은 정말 시간 여행 같아요. Los bares escondidos en Greenwich Village son como viajes en el tiempo. 뉴욕 관광에서 빼놓을 수 없는 매력, 그리니치 빌리지의 비밀 술집들. El encanto imperdible de Nueva York, los bares secretos del Greenwich Village. 조용하고 아늑한 분위기에서 칵테일 한 잔 즐기는 건 어떠세요? ¿Qué tal disfrutar de un cóctel en un ambiente tranquilo y acogedor? 뉴욕의 밤을 더욱 특별하게 만들어줄 숨겨진 보석 같은 곳들이죠. Son lugares como joyas ocultas que harán la noche en Nueva York aún más especial. 그리니치 빌리지의 스피크이즈는 마치 영화 속 한 장면 같아요. El Speakeasy en Greenwich Village es como una escena de película. 뉴욕 여행 중에 꼭 찾아가야 할 곳, 그리니치 빌리지의 비밀 아지트들. Lugares imprescindibles para visitar durante un viaje a Nueva York, rincones secretos de Greenwich Village. 칵테일 마스터의 손길이 느껴지는 특별한 술을 맛볼 수 있어요. Puedes saborear un licor especial que sientes el toque de un maestro coctelero. 뉴욕에서 잊지 못할 추억을 만들기에 완벽한 장소입니다. Es un lugar perfecto para crear recuerdos inolvidables en Nueva York. 그리니치 빌리지의 숨겨진 바들은 현지인들만 아는 비밀스러운 공간이죠. Los bares escondidos en Greenwich Village son lugares secretos que solo conocen los lugareños. 뉴욕의 역사와 문화를 느낄 수 있는 특별한 경험을 선사합니다. Le ofrezco una experiencia especial para sentir la historia y la cultura de Nueva York. 분위기 좋은 음악과 함께 칵테일을 즐겨보세요. Disfrute de cócteles con buena música. 뉴욕 관광객들에게는 잘 알려지지 않은 숨겨진 명소입니다. Es un lugar oculto poco conocido por los turistas en Nueva York. 그리니치 빌리지의 스피크이즈는 마치 다른 세계에 온 듯한 느낌을 줍니다. El Speakeasy en Greenwich Village da la sensación de estar en otro mundo. 뉴욕의 밤은 이 숨겨진 바들 덕분에 더욱 아름다워지는 것 같아요. Creo que las noches en Nueva York son más hermosas gracias a estos bares escondidos. 특별한 칵테일 레시피를 경험해 볼 수 있는 기회입니다. Esta es una oportunidad para experimentar recetas especiales de cócteles. 뉴욕 여행 계획에 꼭 포함시켜야 할 장소, 그리니치 빌리지의 비밀 술집들. Lugares imprescindibles en tu plan de viaje a Nueva York, bares secretos del Greenwich Village. 조용한 분위기에서 친구들과 즐거운 시간을 보내세요. Disfruta de un buen rato con tus amigos en un ambiente tranquilo. 뉴욕의 숨겨진 매력을 발견하는 특별한 경험이 될 거예요.
Será una experiencia especial para descubrir el encanto oculto de Nueva York. 그리니치 빌리지의 스피크이즈는 마치 보물찾기 같아요. El Speakeasy en Greenwich Village es como una búsqueda del tesoro. 뉴욕에서 잊지 못할 밤을 선사해 줄 거예요. Te daré una noche inolvidable en Nueva York. 분위기 좋은 조명 아래 칵테일을 마시며 이야기를 나누세요. Disfruta de cócteles bajo una buena iluminación mientras conversas. 뉴욕의 밤을 더욱 특별하게 만들어줄 숨겨진 장소입니다. Es un lugar escondido que hará la noche en Nueva York aún más especial. 뉴욕 브로드웨이 티켓, 저렴하게 구할 수 있는 방법 좀 알려주세요. ¿Me podrías decir cómo conseguir entradas para Broadway en Nueva York a buen precio? 브로드웨이 공연 티켓, 학생 할인 같은 건 없나요? ¿Hay descuentos para estudiantes o algo así para las entradas de Broadway? 오늘 저녁 브로드웨이 뮤지컬 보려고 하는데 괜찮은 가격대로 예매할 수 있을까요? Me pregunto si puedo conseguir entradas a un precio razonable para un musical de Broadway esta noche. 브로드웨이 러시 티켓, 어떻게 구매해야 가장 유리할까요? ¿Cómo puedo comprar entradas con descuento para Broadway de la manera más ventajosa? 티켓터에서 미리 예매하는 것보다 현장 구매가 더 저렴한 경우가 있나요? ¿Es más barato comprar en el sitio que reservando las entradas con antelación? 브로드웨이 티켓, 온라인에서 믿을 수 있는 사이트 추천 부탁드려요. Recomiéndame un sitio web confiable para comprar entradas de Broadway en línea. 저렴한 브로드웨이 티켓을 찾고 있는데 어떤 공연이 괜찮은지 궁금해요. Estoy buscando entradas baratas para Broadway y me pregunto qué espectáculos son buenos. 브로드웨이 티켓 가격 변동폭이 큰 편인가요? 언제 사는 게 좋을까요? ¿El precio de las entradas para Broadway varía mucho? ¿Cuándo sería mejor comprarlas? 브로드웨이 공연, 미리 정보를 찾아보고 가는 것이 중요할 것 같아요. Creo que es importante buscar información sobre el espectáculo de Broadway con anticipación. 뉴욕 여행 중에 브로드웨이 뮤지컬은 꼭 보고 싶어요. Durante mi viaje a Nueva York, realmente quiero ver un musical de Broadway. 예산 절약 팁 없을까요? ¿Algún consejo para ahorrar dinero? 브로드웨이 티켓, 취소표를 노리는 것도 좋은 방법일까요? ¿Es una buena idea intentar conseguir entradas canceladas para Broadway? 혹시 브로드웨이 공연, 특정 날짜에 할인하는 경우가 있나요? ¿Hay descuentos para espectáculos de Broadway en fechas específicas? 브로드웨이 티켓 구매 대행 서비스는 믿을 만한 곳이 있을까요? ¿Existe algún servicio confiable de compra de entradas para Broadway? 뉴욕 브로드웨이, 저렴하게 즐길 수 있는 방법들을 알고 싶어요. Me gustaría saber formas de disfrutar Nueva York Broadway a bajo costo. 브로드웨이 뮤지컬, 어떤 공연이 한국인 관광객들에게 인기가 많나요? ¿Qué espectáculos de Broadway son populares entre los turistas coreanos? 브로드웨이 티켓, 예매하는데 어려움이 있는데 도움을 받을 수 있을까요? Tengo dificultades para reservar entradas de Broadway. ¿Podrías ayudarme? 뉴욕 브로드웨이, 저렴한 티켓 정보 공유해 주시면 정말 감사하겠습니다. Me encantaría si pudieras compartir información sobre entradas asequibles para Broadway en Nueva York. 브로드웨이 공연, 미리 예매하지 않으면 좋은 자리를 구하기 힘들까요?
¿Es difícil conseguir buenos asientos para un espectáculo de Broadway si no reservo con anticipación? 뉴욕 여행 계획 중인데 브로드웨이 티켓 예산은 어느 정도 잡는 것이 좋을까요? Estoy planeando un viaje a Nueva York. ¿Cuánto presupuesto debería asignar para las entradas de Broadway? 브로드웨이 뮤지컬, 저렴하게 볼 수 있는 특별한 방법은 없을까요? ¿Hay alguna manera especial de ver musicales de Broadway a bajo costo? 브로드웨이 티켓, 혹시 마지막 순간에 저렴하게 판매하는 경우가 있나요? Entradas para Broadway. ¿Hay alguna posibilidad de que se vendan a bajo precio en el último momento? 뉴욕 브로드웨이, 공연 시작 직전에 티켓을 구할 수 있는 곳이 있을까요? ¿Hay algún lugar donde pueda conseguir entradas para un espectáculo en Broadway, Nueva York, justo antes de que comience? 센트럴 파크에서 무료 사진 촬영 명소를 추천해 주세요. Recomiéndame lugares gratuitos para tomar fotos en Central Park. 공원 내 숨겨진 조각상들을 찾아보는 건 어떠세요? ¿Qué tal si buscas las esculturas escondidas en el parque? 돗자리를 펴고 피크닉을 즐기기에 가장 좋은 장소는 어디인가요? ¿Dónde es el mejor lugar para extender una manta de picnic y disfrutarlo? 센트럴 파크의 무료 공연 일정을 알려주세요. Dime el calendario de eventos gratuitos en Central Park. 공원 내에서 자전거를 타기에 안전한 길을 추천해 주시겠어요? ¿Podrías recomendarme un camino seguro para andar en bicicleta dentro del parque? 센트럴 파크의 역사에 대해 조금 더 자세히 알고 싶어요. Me gustaría saber un poco más sobre la historia del Parque Central. 공원 근처 무료 와이파이 존 위치를 알려주세요. Dime dónde están las zonas Wi-Fi gratuitas cerca del parque. 센트럴 파크에서 흔히 볼 수 있는 새 종류는 무엇인가요? ¿Qué tipos de aves se ven comúnmente en Central Park? 공원 내 무료 화장실 위치를 알려주세요. Dime dónde están los baños públicos gratuitos en el parque. 센트럴 파크에서 가장 아름다운 야경을 볼 수 있는 곳은 어디인가요? ¿Dónde puedo ver las mejores vistas nocturnas en Central Park? 공원 내 무료 운동시설이 있나요? ¿Hay instalaciones de ejercicio gratuitas en el parque? 센트럴 파크에서 강아지와 함께 산책하기 좋은 코스를 추천해 주세요. Recomiéndame una buena ruta para pasear con mi perro en Central Park. 공원 내 무료 지도나 안내 책자를 받을 수 있는 곳은 어디인가요? ¿Dónde puedo conseguir mapas gratuitos o folletos informativos del parque? 센트럴 파크에서 무료로 참여할 수 있는 행사나 워크숍이 있나요? ¿Hay eventos o talleres gratuitos en Central Park? 공원 내에서 그림을 그리거나 글을 쓰기에 좋은 조용한 장소를 추천해 주세요. Recomiéndame un lugar tranquilo en el parque donde sea bueno para dibujar o escribir. 센트럴 파크의 다양한 식물에 대해 알고 싶어요. Me gustaría saber sobre la diversa vegetación del Parque Central. 공원 내에서 무료로 이용할 수 있는 음수대 위치를 알려주세요. Dime dónde están los bebederos gratuitos en el parque. 센트럴 파크 주변에 저렴한 식당을 추천해 주세요. Recomiéndame restaurantes baratos cerca del Parque Central. 공원 내에서 무료로 즐길 수 있는 게임이나 활동을 알려주세요. Dime juegos o actividades que pueda disfrutar gratis en el parque.
센트럴 파크에서 가장 인기 있는 산책 코스는 어디인가요? ¿Cuál es la ruta de caminata más popular en Central Park? 공원 내에서 무료로 이용할 수 있는 벤치가 많은 곳을 알려주세요. Dime dónde hay muchos bancos disponibles gratis en el parque. 센트럴 파크에서 무료로 즐길 수 있는 음악 공연 정보를 알고 싶어요. Me gustaría saber información sobre conciertos gratuitos en Central Park. 뉴욕에 처음 오셨다면 메트로폴리탄 미술관은 꼭 방문해야 할 곳입니다. Si es tu primera vez en Nueva York, el Museo Metropolitano de Arte es un lugar que debes visitar. 뭐뭐는 현대 예술을 즐기기에 완벽한 장소이지요. El MoMA es un lugar perfecto para disfrutar del arte moderno. 자연사 박물관에서 공룡 화석을 보는 것은 잊지 못할 경험이 될 거예요. Ver fósiles de dinosaurios en el Museo de Historia Natural será una experiencia inolvidable. 구겐하임 미술관의 독특한 건축물도 놓치지 마세요. No te pierdas la arquitectura única del Museo Guggenheim. 휘트니 미국 미술관에서 현대 미국 예술의 흐름을 느껴보시는 건 어떠세요? ¿Qué tal si sientes el flujo del arte moderno estadounidense en el Museo Whitney de Arte Americano? 뉴욕 시립박물관은 뉴욕의 역사를 깊이 있게 알 수 있는 곳입니다. El Museo de la Ciudad de Nueva York es un lugar donde puedes aprender profundamente sobre la historia de Nueva York. 프리 컬렉션은 유럽 미술품을 감상하기에 좋은 박물관입니다. La colección Frick es un buen museo para apreciar arte europeo. 뉴욕 현대미술관은 다양한 전시를 통해 영감을 얻을 수 있습니다. El Museo de Arte Moderno de Nueva York ofrece inspiración a través de diversas exposiciones. 모건 도서관, 박물관은 희귀본과 아름다운 필사본을 소장하고 있습니다. La biblioteca y Museo Morgan alberga ediciones raras y hermosos manuscritos. 뉴욕 디자인 박물관은 창의적인 영감을 얻기에 안성맞춤입니다. El Museo de Diseño de Nueva York es perfecto para obtener inspiración creativa. 박물관 마일에서 여러 박물관을 한 번에 둘러보는 것도 좋은 방법입니다. Recorrer varios museos a la vez en una milla de museo es una buena opción. 어린이와 함께라면 어린이 박물관을 추천합니다. Recomiendo el Museo Infantil si vas con niños. 정말 신나는 곳이에요. Es un lugar realmente emocionante. 뉴욕의 다양한 문화 예술을 경험할 수 있는 곳들이 많으니 취향에 맞는 박물관을 선택해 보세요. Hay muchos lugares en Nueva York donde puedes experimentar diversas culturas y artes, así que elige un museo que se adapte a tus gustos. 전시 일정을 미리 확인하고 방문하면 더욱 알찬 관람이 가능합니다. Si revisas el calendario de la exposición con anticipación y lo visitas, podrás disfrutarla aún más. 박물관 근처 맛집을 함께 찾아보는 것도 즐거운 경험이 될 거예요. Encontrar buenos restaurantes cerca del museo juntos será una experiencia agradable. 뉴욕의 박물관들은 대부분 오디오 가이드 서비스를 제공하니 활용해 보세요. La mayoría de los museos en Nueva York ofrecen servicio de audioguía, así que utilícelo. 사진 촬영이 가능한 박물관인지 미리 확인하는 것이 좋습니다. Es mejor verificar con anticipación si el museo permite tomar fotografías. 뉴욕의 박물관들은 다양한 교육 프로그램도 운영하고 있습니다. Los museos de Nueva York también ofrecen una variedad de programas educativos.
박물관 주변 공원에서 잠시 휴식을 취하는 것도 좋습니다. Es bueno tomar un breve descanso en el parque cerca del museo. 뉴욕의 박물관들은 야간 개장하는 곳도 있으니 특별한 경험을 해보세요. Algunos museos en Nueva York tienen horarios nocturnos, así que prueba una experiencia especial. 뉴욕의 박물관들은 멤버십 프로그램을 통해 다양한 혜택을 받을 수 있습니다. Los museos de Nueva York ofrecen varios beneficios a través de sus programas de membresía. 뉴욕의 박물관들은 교통이 편리하니 쉽게 방문할 수 있습니다. Los museos de Nueva York tienen buen transporte, por lo que son fáciles de visitar. 뉴욕 피자 맛집 정말 많던데 어디가 제일 유명해요? Hay muchos restaurantes de pizza en Nueva York. ¿Cuál es el más famoso? 어떤 피자 가게가 뉴욕 현지인들에게 인기 있을까요? ¿Qué pizzería es popular entre los lugareños de Nueva York? 맨해튼에서 꼭 가봐야 할 피자집 추천해 주세요. Recomiéndame una pizzería que definitivamente debo visitar en Manhattan. 피자 종류별로 유명한 곳이 있다면 알려주세요. ¿Podrías recomendarme lugares famosos por diferentes tipos de pizza? 뉴욕 피자는 꼭 먹어봐야 한다던데 정말인가요? Dicen que hay que probar sí o sí la pizza de Nueva York, ¿es verdad? 여행 중에 뉴욕 피자 맛집을 찾고 있는데 조언 부탁드려요. Estoy buscando una buena pizzería en Nueva York durante mi viaje. ¿Me podrías dar algunos consejos? 뉴욕에서 가장 오래된 피자 가게는 어디인가요? ¿Cuál es la pizzería más antigua de Nueva York? 피자가 너무 먹고 싶은데 뉴욕에서 특별한 경험을 할 수 있는 곳은? Quiero mucho pizza. ¿Dónde puedo tener una experiencia especial en Nueva York? 뉴욕 피자 맛집 중에 저렴하고 맛있는 곳이 있을까요? ¿Hay algún restaurante de pizza barato y delicioso en Nueva York? 어떤 피자 가게가 사진 찍기 좋은 곳인가요? ¿Qué pizzería es buena para tomar fotos? 뉴욕 피자는 꼭 테이크아웃 해야 하나요? 아니면 매장에서 먹는 것이 좋을까요? ¿Tengo que pedir la pizza de Nueva York para llevar o es mejor comerla en el restaurante? 피자 맛집 말고 뉴욕에서 다른 특별한 음식이 있다면 추천해 주세요. Además de buenos restaurantes de pizza, ¿podrías recomendarme otros platos especiales en Nueva York? 뉴욕 피자 가게 중에 웨이팅이 심하지 않은 곳이 있을까요? ¿Hay alguna pizzería en Nueva York donde no haya mucha espera? 피자를 먹고 싶지만 혼자 가도 괜찮은 분위기의 가게가 있을까요? Quiero comer pizza, pero ¿hay alguna tienda con un ambiente donde está bien ir sola? 뉴욕 피자 맛집 중에 채식주의자를 위한 옵션이 있는 곳이 있을까요? ¿Hay alguna pizzería buena en Nueva York que tenga opciones para vegetarianos? 뉴욕 피자 가게 중에 맥주와 함께 즐기기 좋은 곳은 어디인가요? ¿Cuál es un buen lugar para disfrutar pizza con cerveza en Nueva York? 뉴욕 피자 맛집 중에 야외 테이블이 있는 곳이 있을까요? ¿Hay algún buen restaurante de pizza en Nueva York que tenga mesas al aire libre? 피자를 먹고 싶지만 너무 관광객에게만 알려진 곳은 피하고 싶어요. Quiero comer pizza, pero quiero evitar los lugares que son demasiado conocidos solo por turistas. 뉴욕에서 가장 큰 피자 조각을 파는 곳은 어디인가요? ¿Dónde puedo encontrar la porción de pizza más grande en Nueva York? 피자를 먹고 싶지만
뉴욕의 밤거리를 구경하면서 즐길 수 있는 곳은? Quiero comer pizza, pero ¿dónde puedo disfrutarla mientras paseo por las calles nocturnas de Nueva York? 뉴욕 피자 맛집 중에 다양한 토핑을 선택할 수 있는 곳이 있을까요? ¿Hay alguna pizzería buena en Nueva York donde pueda elegir una variedad de ingredientes? 뉴욕 피자 맛집 중에 배달 서비스가 잘 되는 곳은 어디인가요? ¿Cuál es una buena pizzería en Nueva York que ofrezca un buen servicio de entrega? 뉴욕 지하철 노선도는 처음에는 복잡해 보이지만 금방 익숙해질 거예요. El mapa del metro de Nueva York puede parecer complicado al principio, pero te acostumbrarás rápidamente. 가장 빠른 길을 찾으려면 지하철 앱을 사용하는 것이 좋습니다. Para encontrar el camino más rápido, recomiendo usar una aplicación de metro. 환승역에서는 표지판을 잘 따라가세요. En la estación de transbordo, siga bien las indicaciones. 색깔별로 노선이 구분되어 있어서 편리합니다. Las líneas están diferenciadas por colores, lo cual es conveniente. 늦은 밤에는 지하철역 주변을 혼자 다니는 것은 조심해야 합니다. Deberías tener cuidado al caminar solo cerca de las estaciones de metro por la noche. 지하철 시간표를 미리 확인하면 기다리는 시간을 줄일 수 있습니다. Si revisas el horario del metro con anticipación, puedes reducir el tiempo de espera. 뉴욕 지하철은 24시간 운행하는 노선도 있으니 밤늦게 이동할 때 유용합니다. Hay líneas de metro en Nueva York que funcionan las 24 horas, lo cual es útil cuando necesitas desplazarte tarde por la noche. 메트로 카드를 미리 구입하면 편리하게 지하철을 이용할 수 있습니다. Si compras la tarjeta de metro con antelación, puedes usar el metro fácilmente. 지하철 안에서는 큰 소리로 통화하는 것은 예의에 어긋납니다. Hablar en voz alta por teléfono en el metro es descortés. 뉴욕 지하철은 정말 넓고 복잡해서 길을 잃기 쉬우니 주의하세요. El metro de Nueva York es muy grande y complejo, por lo que es fácil perderse, así que ten cuidado. 지하철역에서 에스컬레이터나 계단을 이용할 때 안전에 유의해야 합니다. Al usar escaleras mecánicas o escaleras en la estación de metro, debes prestar atención a la seguridad. 뉴욕 지하철은 다양한 사람들이 이용하기 때문에 소매치기를 조심해야 합니다. El metro de Nueva York es utilizado por mucha gente diversa, así que ten cuidado con los carteristas. 지하철 노선도를 보면서 목적지를 확인하고 미리 환승역을 파악해두세요. Revisa el mapa del metro para confirmar tu destino y averigua las estaciones de transbordo con antelación. 뉴욕 지하철은 출퇴근 시간에는 매우 혼잡하니 시간을 피해서 이동하는 것이 좋습니다. El metro de Nueva York está muy lleno durante las horas pico, por lo que es mejor viajar en horarios diferentes. 지하철 안에서 자는 것은 위험할 수 있으니 깨어 있는 것이 좋습니다. Dormir en el metro puede ser peligroso, por lo que es mejor estar despierta. 뉴욕 지하철은 무료 와이파이를 제공하는 역도 있으니 편리하게 인터넷을 사용할 수 있습니다. En el metro de Nueva York hay estaciones que ofrecen wifi gratuito, por lo que puedes usar internet cómodamente. 뉴욕 지하철은 노선별로 배차 간격이 다르니 시간표를 확인하세요. Los intervalos de trenes del metro de Nueva York varían según la línea, así que consulta el horario. 뉴욕 지하철은 역마다 분위기가 다르니 주의해서 다니세요. El metro de Nueva York tiene un ambiente diferente en cada estación, así que ten cuidado al usarlo.
뉴욕 지하철에서 길을 잃었을 때는 영무원에게 도움을 요청하세요. Cuando te pierdas en el metro de Nueva York, pide ayuda a un empleado. 뉴욕 지하철은 다양한 예술 작품이 전시되어 있는 역도 있으니 구경하는 재미도 있습니다. En el metro de Nueva York hay estaciones que exhiben diversas obras de arte, por lo que también es divertido echar un vistazo. 뉴욕 지하철은 늦은 밤에는 안전을 위해 다른 사람들과 함께 이동하는 것이 좋습니다. Es recomendable viajar con otras personas en el metro de Nueva York por seguridad durante las noches. 뉴욕 지하철 노선도를 잘 활용하면 뉴욕 여행을 더욱 효율적으로 즐길 수 있습니다. Si utilizas bien el mapa del metro de Nueva York, podrás disfrutar tu viaje a Nueva York de manera más eficiente. 뉴욕 지하철은 정말 많은 사람들이 이용하기 때문에 개인 소지품을 잘 관리해야 합니다. El metro de Nueva York es utilizado por muchísima gente, así que debes cuidar bien tus pertenencias personales. 뉴욕의 거리 예술은 정말 역동적이라고 생각해요. Creo que el arte callejero en Nueva York es realmente dinámico. 부시윅은 그래피티의 성지라고 불릴 만하죠. ¿Se podría decir que Bushwick es una especie de tierra santa del graffiti? 로어 이스트 사이드에서 숨겨진 예술 작품을 발견하는 재미가 쏠쏠해요. Es divertido descubrir obras de arte ocultas en Lower East Side. 첼시의 거리 벽화는 현대 미술 애호가들에게 꼭 추천하고 싶어요. Me gustaría recomendar mucho los murales callejeros de Chelsea a los amantes del arte moderno. 롱 아일랜드 시티의 거리 예술은 맨해튼 스카이라인과 어우러져 특별한 분위기를 자아내죠. El arte callejero de Long Island City crea una atmósfera especial en armonía con el horizonte de Manhattan. 퀸즈의 거리 예술은 다양한 문화적 배경을 반영하는 작품들이 많아요. El arte callejero de Queens tiene muchas obras que reflejan diversos orígenes culturales. 브루클린의 거리 예술은 자유로운 영혼이 느껴지는 곳이에요. El arte callejero de Brooklyn es un lugar donde se siente el espíritu libre. 맨해튼의 소호는 거리 예술과 갤러리가 공존하는 매력적인 곳이죠. Soho en Manhattan es un lugar encantador donde el arte callejero y las galerías coexisten. 스트리트 아트 투어를 통해 뉴욕의 예술적 면모를 깊이 이해할 수 있을 거예요. Podrás comprender profundamente el lado artístico de Nueva York a través del tour de arte callejero. 뉴욕 거리 예술은 단순한 낙서가 아닌 도시의 역사와 문화를 담고 있는 표현이라고 생각해요. Creo que el arte callejero en Nueva York no es simplemente graffiti, sino una expresión que contiene la historia y cultura de la ciudad. 뉴욕에서 가장 활발하게 활동하는 그래피티 아티스트는 누구일까요? ¿Quién es el artista de graffiti más activo en Nueva York? 뉴욕 거리 예술 작품을 사진으로 담아 추억을 남기는 것도 좋은 방법이에요. Tomar fotos de obras de arte callejero en Nueva York es una buena manera de guardar recuerdos. 뉴욕의 거리 예술은 끊임없이 변화하기 때문에 방문할 때마다 새로운 경험을 할 수 있어요. El arte callejero de Nueva York cambia constantemente, así que puedes tener una nueva experiencia cada vez que lo visitas. 뉴욕 거리 예술가들의 작품은 사회적인 메시지를 담고 있는 경우가 많아요. Las obras de los artistas callejeros de Nueva York a menudo contienen mensajes sociales. 부시윅의 거리 예술은 젠트리피케이션과 관련된 논쟁도 불러일으키고 있어요. El arte callejero en Bushwick también está generando controversia relacionada con la gentrificación. 뉴욕 거리 예술을 감상할 때
작품의 배경과 의미를 함께 알아보면 더욱 흥미로울 거예요. Cuando disfrutes del arte callejero en Nueva York, será más interesante si aprendes sobre el contexto y significado de las obras. 뉴욕 거리 예술은 도시의 낡은 벽을 아름다운 캔버스로 바꾸는 힘이 있어요. El arte callejero en Nueva York tiene el poder de transformar las viejas paredes de la ciudad en hermosos lienzos. 뉴욕 거리 예술은 젊은 예술가들에게 창작의 기회를 제공하는 중요한 플랫폼이에요. El arte callejero en Nueva York es una plataforma importante que ofrece oportunidades de creación a jóvenes artistas. 뉴욕 거리 예술을 통해 도시의 다양한 이야기를 들을 수 있어요. Puedo escuchar las diversas historias de la ciudad a través del arte callejero en Nueva York. 뉴욕에서 거리 예술 관련 워크숍에 참여해 직접 그림을 그려보는 것도 좋을 것 같아요. Creo que sería bueno participar en un taller relacionado con el arte callejero y pintar directamente en Nueva York. 뉴욕 거리 예술은 도시의 활력을 불어넣는 중요한 요소라고 생각해요. Creo que el arte callejero en Nueva York es un elemento importante para dar vitalidad a la ciudad. 뉴욕의 거리 예술은 밤에 방문하면 더욱 특별한 분위기를 느낄 수 있어요. El arte callejero de Nueva York tiene una atmósfera más especial si lo visitas por la noche. 뉴욕 근교 당일치기 여행으로 하이킹 코스 추천해 주시겠어요? ¿Me podrías recomendar rutas de senderismo para un viaje de un día desde las afueras de Nueva York? 주말을 이용해서 뉴욕 주변의 작은 마을들을 방문하고 싶은데 어디가 좋을까요? Me gustaría visitar pueblos pequeños alrededor de Nueva York durante el fin de semana. ¿Dónde sería bueno? 뉴욕에서 기차로 갈 수 있는 아름다운 자연 명소는 어디인가요? ¿Cuáles son algunos hermosos destinos naturales a los que se puede llegar en tren desde Nueva York? 단 하루 동안 뉴욕의 역사와 문화를 체험할 수 있는 장소는 없을까요? ¿Hay algún lugar donde pueda experimentar la historia y la cultura de Nueva York en un solo día? 뉴욕 근교에서 특별한 야외 활동을 즐길 수 있는 곳이 궁금해요. Me gustaría saber lugares cerca de Nueva York donde pueda disfrutar de actividades especiales al aire libre. 뉴욕 시내에서 벗어나 조용하고 평화로운 시간을 보낼 수 있는 곳을 알려주세요. Dime un lugar en la ciudad de Nueva York donde pueda pasar un rato tranquilo y pacífico. 뉴욕 근교 당일치기 여행 계획 세우는데 도움이 될 만한 정보가 있을까요? ¿Tienen información que pueda ayudarme a planificar un viaje de un día desde la ciudad de Nueva York? 뉴욕 주변에 숨겨진 보석 같은 장소를 발견하고 싶어요. Quiero descubrir lugares ocultos como joyas alrededor de Nueva York. 뉴욕에서 차로 갈 수 있는 멋진 경치 감상 명소는 어디인가요? ¿Cuáles son algunos lugares pintorescos a los que se puede conducir desde Nueva York? 뉴욕 근교에서 맛있는 현지 음식을 즐길 수 있는 곳을 추천해 주세요. Recomiéndame un lugar cerca de Nueva York donde pueda disfrutar de comida local deliciosa. 뉴욕 근교 당일 여행 시 대중교통 이용이 편리한 곳은 어디인가요? ¿Dónde es conveniente viajar en transporte público para un viaje de un día a las afueras de Nueva York? 뉴욕 근처의 역사적인 유적지를 방문하고 싶은데 좋은 곳이 있을까요? Me gustaría visitar sitios históricos cerca de Nueva York. ¿Hay algún buen lugar? 뉴욕 근교에서 사진 찍기 좋은 아름다운 장소를 알려주세요. Dime lugares hermosos cerca de Nueva York donde pueda tomar buenas fotos. 뉴욕 시내와는 다른 분위기를 느낄 수 있는 곳을 추천해 주세요.
Recomiéndame un lugar donde pueda sentir una atmósfera diferente a la de la ciudad de Nueva York. 뉴욕 근교 당일 여행 시 아이와 함께 가기 좋은 곳은 어디인가요? ¿Dónde es un buen lugar para ir con un niño en un viaje de un día cerca de Nueva York? 뉴욕 근교에서 예술적인 영감을 얻을 수 있는 장소를 알려주세요. Dime lugares cerca de Nueva York donde pueda encontrar inspiración artística. 뉴욕 주변의 와이너리나 양조장을 방문하고 싶은데 좋은 곳이 있을까요? Me gustaría visitar bodegas o cervecerías cerca de Nueva York. ¿Hay algún lugar bueno? 뉴욕 근교 당일 여행 시 저렴하게 즐길 수 있는 곳은 어디인가요? ¿Dónde puedo ir en un viaje de un día cerca de Nueva York a un precio económico? 뉴욕 근교에서 캠핑이나 글램핑을 즐길 수 있는 곳이 있을까요? ¿Hay algún lugar cerca de Nueva York donde pueda disfrutar de acampada o glamping? 뉴욕 근교에서 자전거 타기 좋은 코스를 추천해 주세요. Recomiéndame una buena ruta en bicicleta cerca de Nueva York. 뉴욕 근처의 해변이나 강가에서 휴식을 취할 수 있는 곳은 어디인가요? ¿Dónde puedo relajarme en una playa o junto a un río cerca de Nueva York? 뉴욕 근교 당일 여행 시 반려동물과 함께 갈 수 있는 곳은 어디인가요? ¿Dónde puedo ir en un viaje de un día cerca de Nueva York con mi mascota? 뉴욕에서 가장 맛있는 베이글을 어디서 찾을 수 있을까요? 정말 궁금하네요. ¿Dónde puedo encontrar el bagel más delicioso en Nueva York? Tengo mucha curiosidad. 베이글 맛집 추천 좀 부탁드려도 될까요? 뉴욕 여행 중이에요. ¿Podrías recomendarme un buen lugar para comer bagels? Estoy de viaje en Nueva York. 뉴욕 베이글 어디가 가장 유명한 곳인가요? 꼭 가보고 싶어요. ¿Dónde está la panadería de bagels más famosa en Nueva York? Realmente quiero ir. 뉴욕에서 베이글을 먹기에 좋은 곳은 어디든지 괜찮아요. Cualquier lugar en Nueva York está bien para comer bagels. 알려주세요. Dime. 뉴욕 베이글 맛집, 현지인들이 자주 가는 곳은 어디인가요? ¿Dónde van los lugareños a comer bagels en Nueva York? 뉴욕에서 베이글을 먹고 싶은데 특별히 추천하는 곳이 있나요? Quiero comer bagels en Nueva York. ¿Hay algún lugar que recomiendes especialmente? 뉴욕 여행 중에 베이글 맛집을 찾고 있어요. Estoy buscando una buena panadería de bagels en Nueva York. 혹시 아시는 곳 있으세요? ¿Alguien sabe algún lugar? 뉴욕에서 베이글 맛집을 찾고 있는데 너무 유명한 곳 말고 숨겨진 곳도 좋겠어요. Estoy buscando una buena panadería de bagels en Nueva York, pero me gustaría encontrar un lugar escondido en lugar de uno muy famoso. 뉴욕에서 베이글을 먹기에 가장 좋은 시간은 언제인가요? 웨이팅 없는 곳이면 더 좋겠어요. ¿Cuál es el mejor momento para comer bagels en Nueva York? Sería ideal un lugar sin fila. 뉴욕 베이글 맛집, 크림치즈 종류가 다양한 곳을 추천해 주세요. Recomiéndame un buen lugar de bagels en Nueva York con una amplia variedad de tipos de queso crema. 뉴욕에서 베이글 맛집, 샌드위치 종류도 많은 곳을 알고 싶어요. Quiero conocer un buen lugar de bagels en Nueva York, y también uno con muchos tipos de sándwiches. 뉴욕 여행 계획 중인데 베이글 맛집은 꼭 가봐야 할 곳인가요? Estoy planeando un viaje a Nueva York.
Y es imprescindible visitar una buena panadería de bagels. 뉴욕에서 베이글을 먹고 싶지만 어디가 좋을지 고민이에요. Quiero comer bagels en Nueva York, pero estoy pensando dónde ir. 조언 부탁드려요. Por favor, dame un consejo. 뉴욕 베이글 맛집, 테이크 아웃하기 좋은 곳을 추천해 주세요. Recomiéndame un buen lugar de bagels en Nueva York, ideal para llevar. 뉴욕에서 베이글 맛집, 브런치 메뉴도 훌륭한 곳을 알고 싶어요. Quiero conocer un buen restaurante de bagels en Nueva York, y también uno con un excelente menú de brunch. 뉴욕 베이글 맛집, 다양한 종류의 베이글을 한 곳에서 즐길 수 있는 곳은 어디인가요? ¿Dónde puedo encontrar un buen lugar en Nueva York para disfrutar de una variedad de bagels? 뉴욕 여행 중에 베이글 맛집을 찾고 있는데 가격도 저렴한 곳이면 좋겠어요. Estoy buscando una buena panadería de bagels en Nueva York, y sería genial si fuera económica. 뉴욕에서 베이글 맛집, 빵 종류도 다양한 곳을 추천해 주세요. Recomiéndame un buen lugar para comer bagels en Nueva York, con una variedad de tipos de pan. 뉴욕 베이글 맛집, 커피와 함께 즐기기 좋은 곳을 알고 싶어요. Quiero saber de un buen lugar de bagels en Nueva York, donde también pueda disfrutar café. 뉴욕에서 베이글 맛집, 분위기가 좋은 곳을 추천해 주세요. Recomiéndame un buen lugar para comer bagels en Nueva York, con buen ambiente. 뉴욕 여행 중에 베이글 맛집을 찾고 있는데 사진 찍기 좋은 곳이면 더 좋겠어요. Estoy buscando una buena panadería de bagels en Nueva York. Sería genial si fuera un lugar bonito para tomar fotos. 뉴욕 베이글 맛집, 꼭 가봐야 할 곳을 알려주세요. Dime restaurantes de bagels en Nueva York que definitivamente debes visitar. 정말 기대되네요. Me emociona mucho. 뉴욕 여행하기 가장 좋은 계절은 언제인가요? ¿Cuál es la mejor época del año para viajar a Nueva York? 따뜻한 날씨를 즐기려면 뉴욕 방문 시기를 어떻게 해야 할까요? ¿Cómo debo planificar mi visita a Nueva York para disfrutar del clima cálido? 뉴욕의 봄 날씨는 어떤가요? 꽃 구경하기 좋을까요? ¿Cómo es el clima de primavera en Nueva York? ¿Será un buen momento para ver flores? 여름에 뉴욕을 방문하면 더위는 얼마나 심할까요? ¿Qué tan caluroso es Nueva York en verano? 가을 뉴욕은 단풍이 아름답다고 들었는데 정말인가요? He oído que el otoño en Nueva York es hermoso por las hojas de arce, ¿es verdad? 뉴욕의 겨울 날씨는 예상보다 추운가요? 옷차림은 어떻게 준비해야 할까요? ¿El clima de invierno en Nueva York es más frío de lo esperado? ¿Cómo debo prepararme para la ropa? 뉴욕 여행 계획 중인데 날씨 때문에 고민이 많아요. Estoy planeando un viaje a Nueva York, pero estoy preocupada por el clima. 뉴욕에서 가장 쾌적한 여행 시기는 언제일까요? ¿Cuál es la mejor época para viajar a Nueva York? 뉴욕의 날씨는 변덕스러운 편인가요? 여행 준비 시 주의해야 할 점이 있을까요? ¿El clima en Nueva York es cambiante? ¿Hay algo que deba tener en cuenta al preparar mi viaje? 뉴욕의 봄, 여름, 가을, 겨울 각각의 매력은 무엇인가요? ¿Cuáles son los encantos de la primavera, el verano, el otoño y el invierno en Nueva York?
뉴욕 여행 시 피해야 할 계절이 있을까요? 이유도 알려주세요. ¿Hay alguna estación del año que se deba evitar al viajar a Nueva York? Por favor, dime el motivo. 뉴욕의 날씨를 고려했을 때 어떤 옷을 챙겨가는 것이 좋을까요? Considerando el clima en Nueva York, ¿qué tipo de ropa debería empacar? 뉴욕에서 야외 활동하기 가장 좋은 계절은 언제인가요? ¿Cuál es la mejor época del año para realizar actividades al aire libre en Nueva York? 뉴욕 여행 중 갑작스러운 날씨 변화에 대비하려면 어떻게 해야 할까요? ¿Cómo debo prepararme para los cambios repentinos de clima durante un viaje a Nueva York? 뉴욕의 가을은 사진 찍기 좋은 계절이라고 하는데 사실인가요? Dicen que el otoño en Nueva York es una buena estación para tomar fotos, ¿es verdad? 뉴욕 여행 시기에 따른 축제나 행사가 있다면 알려주세요. Dime si hay festivales o eventos cuando viajo a Nueva York. 뉴욕의 겨울은 눈이 많이 오나요? 눈길 운전에 대한 대비는 필요할까요? ¿Nieva mucho en invierno en Nueva York? ¿Es necesario prepararse para conducir sobre nieve? 뉴욕 여행 계획 중인데 날씨 정보를 어디서 얻을 수 있을까요? Estoy planeando un viaje a Nueva York. ¿Dónde puedo obtener información del clima? 뉴욕의 봄은 꽃가루 알레르기가 심한 편인가요? ¿Es fuerte la alergia al polen en primavera en Nueva York? 뉴욕 여행 시 날씨에 따른 실내 활동도 고려하고 있는데 추천해 주실 만한 곳이 있을까요? Cuando viajo a Nueva York, estoy considerando actividades interiores según el clima. ¿Tiene algún lugar que recomendar? 뉴욕의 여름은 습도가 높은 편인가요? 더위를 피할 수 있는 방법이 있을까요? ¿Es húmedo el verano en Nueva York? ¿Hay alguna forma de evitar el calor? 뉴욕 여행 중 날씨 때문에 계획 변경이 필요할 수도 있는데 유연하게 대처하는 방법은 무엇일까요? ¿Qué métodos existen para lidiar flexiblemente con posibles cambios de planes debido al clima durante un viaje a Nueva York? 뉴욕 관광객 함정에 빠지지 않으려면 현지인들이 자주 가는 식당을 찾아보세요. Para no caer en trampas para turistas en Nueva York, busca restaurantes frecuentados por lugareños. 타임스퀘어 주변의 번화가보다는 조용한 골목길에서 진짜 뉴욕을 느껴보세요. Siente la verdadera Nueva York en callejones tranquilos, más que en las zonas bulliciosas alrededor de Times Square. 미리 온라인으로 할인 티켓을 구매하거나 시티패스를 이용하면 비용을 절약할 수 있습니다. Si compras los boletos con descuento en línea de antemano o usas la City Pass, puedes ahorrar dinero. 무료 워킹 투어를 통해 뉴욕의 역사와 문화를 배우는 것을 추천합니다. Recomiendo aprender la historia y cultura de Nueva York a través de un tour guiado gratuito. 관광객을 대상으로 하는 과도한 팁 요구에 주의하세요. Tenga cuidado con las demandas excesivas de propinas dirigidas a los turistas. 합리적인 가격인지 확인해야 합니다. Debo verificar si el precio es razonable. 지하철 노선도를 미리 숙지하고 대중교통을 적극적으로 이용하면 편리합니다. Es conveniente familiarizarse con el mapa del metro y utilizar activamente el transporte público. 유명 관광지만 고집하기보다는 숨겨진 명소를 찾아보는 것도 좋은 경험입니다. En lugar de insistir en atracciones turísticas famosas, es una buena experiencia buscar lugares ocultos. 길거리 음식은 신중하게 선택하고 위생 상태를 확인하는 것이 중요합니다.
Es importante elegir cuidadosamente la comida callejera y verificar su estado de higiene. 박물관이나 미술관은 무료 개방 시간을 활용하면 입장료를 아낄 수 있습니다. Puedes ahorrar en la entrada si aprovechas los horarios de acceso gratuito a museos o galerías de arte. 호텔 주변의 관광정보센터에서 유용한 정보를 얻을 수 있습니다. Puedes obtener información útil en el centro de información turística cerca del hotel. 뉴욕에서는 소매치기를 조심해야 합니다. En Nueva York, debes tener cuidado con los carteristas. 귀중품은 안전하게 보관하세요. Guarde sus objetos de valor de forma segura. 현지인들에게 뉴욕에서 가장 좋아하는 장소를 물어보는 것을 잊지 마세요. No olvides preguntar a los lugareños cuáles son sus lugares favoritos en Nueva York. 관광객 함정은 보통 눈에 잘 띄는 곳에 위치해 있습니다. Las trampas para turistas suelen estar ubicadas en lugares muy visibles. 의심해 보세요. Duda. 뉴욕의 다양한 문화 축제나 이벤트를 활용하면 더욱 풍성한 여행을 즐길 수 있습니다. Puedes disfrutar de un viaje más enriquecedor aprovechando los diversos festivales y eventos culturales en Nueva York. 여행 전에 뉴욕의 교통 시스템에 대해 충분히 공부하세요. Estudia bien el sistema de transporte de Nueva York antes del viaje. 뉴욕에서는 다양한 종류의 투어 상품이 있습니다. En Nueva York hay una variedad de tours disponibles. 자신에게 맞는 것을 선택하세요. Elige lo que te conviene. 관광객 함정은 과장된 광고나 홍보를 많이 합니다. Las trampas para turistas hacen mucha publicidad o promoción exagerada. 객관적으로 판단하세요. Juzga objetivamente. 뉴욕의 공원이나 해변에서 휴식을 취하며 여유로운 시간을 보내세요. Disfruta de un tiempo relajante descansando en parques o playas de Nueva York. 뉴욕의 다양한 시장을 방문하여 현지인의 삶을 체험해 보세요. Experimenta la vida local visitando los diversos mercados de Nueva York. 관광객 함정은 종종 불친절한 서비스를 제공합니다. Las trampas para turistas a menudo ofrecen un servicio poco amable. 주의하세요. Ten cuidado. 뉴욕의 다양한 레스토랑에서 현지 음식을 맛보세요. Disfruta de la comida local en los diversos restaurantes de Nueva York. 너무 비싼 곳은 피하세요. Evita los lugares demasiado caros. 뉴욕 여행 전에 충분한 정보를 수집하고 계획을 세우세요. Antes de tu viaje a Nueva York, recopila suficiente información y haz un plan. 뉴욕에 왔다면 치즈케이크는 꼭 맛봐야 하지 않겠어요? Si vienes a Nueva York, ¿no deberías probar el cheesecake? 브로드웨이 뮤지컬 보면서 먹는 초콜릿은 정말 꿀맛이에요. El chocolate que comes mientras ves un musical de Broadway es realmente delicioso. 뉴욕에서 가장 유명한 도넛 가게는 어디일까요? ¿Cuál es la panadería de donuts más famosa en Nueva York? 컵케이크 맛집 찾아다니는 것도 뉴욕 여행의 즐거움이죠. Encontrar buenas pastelerías de cupcakes también es una alegría del viaje a Nueva York. 티라미수는 이탈리아만큼이나 맛있어요. 뉴욕에서. El tiramisú es tan delicioso como en Italia, desde Nueva York.
뉴욕의 젤라또는 정말 다양한 맛이 있어서 고민돼요. En Nueva York, hay tantos sabores de helado que no sé cuál elegir. 바클라바는 뉴욕에서 흔하게 볼 수 있는 디저트인가요? ¿Es el baklava un postre común en Nueva York? 뉴욕의 푸딩은 부드러운 식감이 일품이에요. El pudín de Nueva York tiene una textura suave excepcional. 체리파이는 뉴욕의 브런치 카페에서 꼭 시켜봐야 할 메뉴예요. El pastel de cereza es un plato imprescindible en una cafetería de brunch en Nueva York. 뉴욕 스타일의 크림치즈 프로스팅이 들어간 케이크는 정말 특별하죠. El pastel con glaseado de queso crema estilo Nueva York es realmente especial. 뉴욕에서 맛있는 마카롱 가게 추천해 주세요. Recomiéndame una pastelería de macarons deliciosa en Nueva York. 뉴욕의 아이스크림은 여름에 꼭 먹어야 하는 필수템이에요. El helado de Nueva York es un artículo imprescindible que debes probar en verano. 뉴욕에서 파는 베이글 샌드위치에 디저트처럼 달콤한 크림치즈를 추가하면 최고예요. Es lo mejor agregar un queso crema dulce como postre a los sándwiches de bagel que venden en Nueva York. 뉴욕의 브라우니는 정말 진하고 촉촉해서 좋아요. Me gustan los brownies de Nueva York porque son muy intensos y húmedos. 뉴욕에서 맛있는 타르트를 찾고 있는데 어디가 좋을까요? Estoy buscando tartas deliciosas en Nueva York. ¿Dónde me recomiendas? 뉴욕의 페이스트리는 예술 작품 같아요. Los pasteles de Nueva York son como obras de arte. 뉴욕에서 먹는 소프트 아이스크림은 정말 부드럽고 맛있죠. ¿El helado suave que comes en Nueva York es realmente cremoso y delicioso? 뉴욕의 흑임자 디저트는 한국인 입맛에도 잘 맞을 것 같아요. Creo que los postres de sésamo negro de Nueva York también se adaptarán bien al paladar coreano. 뉴욕의 꿀빵은 어디서 구할 수 있을까요? ¿Dónde puedo conseguir pan de miel en Nueva York? 뉴욕에서 맛있는 슈크림을 먹고 싶어요. Quiero comer un delicioso eclair en Nueva York. 뉴욕의 롤 케이크는 정말 화려하고 예뻐요. El rollo de Nueva York es realmente llamativo y bonito. 뉴욕에서 맛있는 모나카를 찾고 있는데 추천해 주세요. Estoy buscando monaca delicioso en Nueva York. Recomiéndame. 뉴욕의 숨겨진 공원들을 찾아보는 건 어떠세요? ¿Qué tal si buscas parques escondidos en Nueva York? 브라이언트 파크는 점심시간에 방문하기 정말 좋아요. Bryant Park es muy bueno para visitar a la hora del almuerzo. 하이라인 공원은 독특한 도시 경관을 제공합니다. El Parque Highland ofrece una vista urbana única. 워싱턴 스퀘어 파크에서 자유로운 분위기를 느껴보세요. Siente el ambiente libre en Washington Square Park. 프로스펙트 파크는 브루클린의 보석 같은 곳이에요. Prospect Park es una joya de Brooklyn. 메디슨 스퀘어 파크는 행사나 공연을 즐기기에 완벽해요. Madison Square Park es perfecto para disfrutar de eventos o espectáculos. 도미니크 폰테인 파크는 맨해튼의 멋진 전망을 자랑합니다. Dominic Fontaine Park presume de unas vistas increíbles de Manhattan. 유니언 스퀘어 파크는 다양한 사람들을 만날 수 있는 곳이죠. Union Square Park es un lugar donde puedes conocer gente diversa.
이누드 힐 파크에서 자연을 만끽할 수 있어요. Puedo disfrutar de la naturaleza en Inwood Hill Park. 맥골릭 파크는 가족과 함께 피크닉하기 좋아요. Meagolic Park es bueno para hacer un picnic en familia. 더 리틀 아일랜드는 조용하고 평화로운 시간을 보내기에 적합해요. La pequeña isla es perfecta para pasar un rato tranquilo y pacífico. 루즈벨트 아일랜드 파크는 멋진 다리 전망을 감상할 수 있어요. Puedo disfrutar de unas vistas maravillosas del puente en Roosevelt Island Park. 브라운스톤 공원은 지역 주민들이 자주 찾는 아늑한 곳이에요. El Parque Brownstone es un lugar acogedor que los residentes locales frecuentan. 클로버 클럽은 숨겨진 정원 같은 분위기를 가지고 있어요. El Club Clover tiene una atmósfera como un jardín escondido. 파크 에비뉴 몰은 쇼핑과 휴식을 동시에 즐길 수 있죠. El centro comercial Park Avenue es un lugar donde puedes disfrutar de compras y descanso al mismo tiempo. 스완 파크는 아름다운 호수와 산책로가 있어요. Swan Park tiene un hermoso lago y senderos para caminar. 테일러 워드 파크는 조각 작품을 감상하기 좋아요. Me gusta contemplar las esculturas en el Parque Taylor Ward. 파인 스트리트 공원은 작은 오아시스 같은 곳이에요. El Parque Pine Street es como un pequeño oasis. 베테랑스 파크는 역사적인 의미를 지니고 있어요. El Parque de los Veteranos tiene significado histórico. 커뮤니티 가든은 도시 농업을 체험할 수 있는 곳이죠. El jardín comunitario es un lugar donde puedes experimentar la agricultura urbana. 에비뉴 비 파크는 활기찬 분위기가 특징이에요. Avenida B Park se caracteriza por su ambiente animado. 이스트 리버 파크는 강변을 따라 걷기 좋아요. Me gusta caminar a lo largo del río en East River Park. 뉴욕에서 흔히 볼 수 없는 특별한 빈티지 옷가게를 아시나요? ¿Conoces alguna tienda de ropa vintage especial que no se vea comúnmente en Nueva York? 맨해튼에 숨겨진 보석 같은 독립 디자이너 숍을 추천해 주세요. Recomiéndame joyitas escondidas de tiendas de diseñadores independientes en Manhattan. 브루클린에서 가장 개성 넘치는 수공예품 시장은 어디인가요? ¿Dónde está el mercado de artesanías más singular en Brooklyn? 소호이 갤러리에서 독특한 예술 작품을 발견하는 것을 즐겨요. Disfruto descubriendo obras de arte únicas en la Galería de Soho. 첼시 마켓에서 특별한 식품이나 기념품을 찾으셨나요? ¿Encontraste algún alimento especial o recuerdo en el mercado Chelsea? 그리니치 빌리지의 작은 서점에서 희귀한 책을 발견하는 경험은 어떠세요? ¿Cómo sería la experiencia de descubrir un libro raro en una pequeña librería en Greenwich Village? 윌리엄스버그의 플리마켓에서 예상치 못한 멋진 물건을 찾은 적이 있나요? ¿Alguna vez has encontrado algo increíble e inesperado en un mercadillo de Williamsburg? 뉴욕의 독특한 쇼핑 명소를 알려주세요. Dime lugares de compras únicos en Nueva York. 특별한 향수를 판매하는 가게를 추천해 주세요. Recomiéndame una tienda que venda perfumes especiales. 뉴욕에서 가장 독특한 레코드 스토어는 어디인가요? ¿Cuál es la tienda de discos más única en Nueva York? 빈티지 가구 쇼핑을 할 수 있는 곳이 있을까요? ¿Hay algún lugar donde pueda comprar muebles antiguos?
뉴욕의 독립 서점들은 어떤 분위기인가요? ¿Cuál es el ambiente de las librerías independientes en Nueva York? 특별한 초콜릿이나 사탕 가게를 아시나요? ¿Conoces alguna chocolatería o tienda de dulces especial? 뉴욕에서 가장 독특한 장신구 가게는 어디인가요? ¿Dónde está la joyería más única en Nueva York? 브루클린의 수제 비누나 캔들 가게를 추천해 주세요. Recomiéndame una tienda de jabón o velas artesanales en Brooklyn. 뉴욕에서 가장 독특한 모자 가게는 어디인가요? ¿Dónde está la tienda de sombreros más única en Nueva York? 소호의 예술가 상점을 방문하는 것을 좋아해요. Me gusta visitar la tienda de arte de Soho. 뉴욕에서 가장 독특한 가죽 제품 가게는 어디인가요? ¿Dónde está la tienda de productos de cuero más única en Nueva York? 첼시의 작은 골동품 가게를 방문해 본 적이 있나요? ¿Alguna vez has visitado la pequeña tienda de antigüedades en Chelsea? 뉴욕에서 가장 독특한 악기 가게는 어디인가요? ¿Dónde está la tienda de instrumentos más única en Nueva York? 특별한 티셔츠나 의류를 판매하는 곳을 알려주세요. Dime dónde puedo comprar camisetas o ropa especiales. 뉴욕에서 가장 독특한 화장품 가게는 어디인가요? ¿Dónde está la tienda de cosméticos más única en Nueva York? 타임스퀘어 사진 찍기 가장 좋은 시간은 언제인가요? ¿Cuál es el mejor momento para tomar fotos en Times Square? 밤에 타임스퀘어의 화려함을 담으려면 어떤 카메라 설정을 해야 할까요? ¿Qué configuración de cámara debo usar para capturar el brillo de Times Square por la noche? 타임스퀘어에서 멋진 사진을 위한 구도 팁 좀 알려주세요. Dame algunos consejos sobre cómo encuadrar para tomar fotos increíbles en Times Square. 사람 많은 타임스퀘어에서 인물 사진 찍는 노하우가 있을까요? ¿Hay algún truco para tomar fotos de personas en Times Square, donde hay mucha gente? 타임스퀘어의 네온 사인과 빌딩을 배경으로 사진 찍기 좋은 장소 추천해 주세요. Recomiéndame buenos lugares para tomar fotos con los neons y edificios de Times Square. 타임스퀘어에서 독특한 앵글로 사진을 찍는 방법은 무엇인가요? ¿Cómo tomar fotos desde un ángulo único en Times Square? 타임스퀘어 야경 사진에 활용할 만한 필터 있나요? ¿Tienes algún filtro que pueda usar para una foto nocturna de Times Square? 타임스퀘어에서 삼각대 사용해도 괜찮을까요? ¿Está bien si uso un trípode en Times Square? 타임스퀘어 사진 촬영 시 주의해야 할 점이 있다면 알려주세요. Si hay algo que deba saber al tomar fotos en Times Square, dígame. 타임스퀘어에서 멋진 사진을 찍기 위한 옷차림 팁이 있을까요? ¿Tienes algún consejo sobre qué vestir para tomar fotos geniales en Times Square? 타임스퀘어 주변에 사진 촬영하기 좋은 숨겨진 장소 있나요? ¿Hay algún lugar escondido bueno para tomar fotos cerca de Times Square? 타임스퀘어에서 광각 렌즈를 사용하는 것이 좋을까요? ¿Sería mejor usar un lente gran angular en Times Square? 타임스퀘어 사진 촬영 시 빛을 어떻게 활용해야 할까요? ¿Cómo debo usar la luz al tomar fotos en Times Square? 타임스퀘어에서 멋진 파노라마 사진을 찍는 방법은 무엇인가요? ¿Cómo puedo tomar una foto panorámica increíble en Times Square?
타임스퀘어에서 길거리 공연자들과 함께 사진 찍는 방법이 궁금해요. Me pregunto cómo tomar fotos con los artistas callejeros en Times Square. 타임스퀘어에서 흑백 사진을 찍으면 어떤 느낌일까요? ¿Cómo se sentiría tomar una foto en blanco y negro en Times Square? 타임스퀘어 사진 촬영 시 저작권 문제는 없을까요? ¿Habrá problemas de derechos de autor al tomar fotos en Times Square? 타임스퀘어에서 멋진 실루엣 사진을 찍는 방법 좀 알려주세요. Dime cómo tomar una foto de silueta genial en Times Square. 타임스퀘어에서 드론 촬영이 가능한가요? ¿Es posible grabar con drones en Times Square? 타임스퀘어 사진을 더욱 돋보이게 하는 편집 기술은 무엇인가요? ¿Qué técnica de edición hace que las fotos de Times Square destaquen más? 타임스퀘어에서 특별한 분위기를 연출하는 사진 촬영 소품 추천해 주세요. Recomiéndame accesorios para fotos que creen un ambiente especial en Times Square. 타임스퀘어에서 멋진 사진을 찍기 위한 최적의 시간대와 장소를 알려주세요. Dime cuál es el mejor horario y lugar para tomar fotos increíbles en Times Square. 뉴욕의 페리 노선 중 가장 아름다운 경치를 자랑하는 곳은 어디인가요? ¿Dónde está la ruta de ferry más pintoresca en Nueva York? 맨해튼 스카이라인을 가장 잘 볼 수 있는 페리는 무엇일까요? ¿Cuál es el ferry que ofrece las mejores vistas del horizonte de Manhattan? 자유의 여신상과 함께 멋진 도시 전망을 즐길 수 있는 페리 추천 부탁드립니다. Recomiéndame un ferry para disfrutar de una bonita vista de la ciudad junto con la Estatua de la Libertad. 페리를 타면서 사진 찍기 좋은 명소는 어디인가요? ¿Dónde hay buenos lugares para tomar fotos mientras viajo en ferry? 뉴욕 항구를 한눈에 담을 수 있는 페리 노선이 있을까요? ¿Hay alguna ruta de ferry que me permita ver el puerto de Nueva York de un vistazo? 페리에서 석양을 감상하기 가장 좋은 시간은 언제인가요? ¿Cuál es la mejor hora para disfrutar del atardecer desde el ferry? 가족과 함께 타기 좋은 페리 노선이 있다면 알려주세요. Dime qué rutas de ferry son buenas para viajar con la familia. 페리 탑승 전에 미리 예약해야 할까요? ¿Debo reservar con anticipación para tomar el ferry? 뉴욕 페리에서 즐길 수 있는 특별한 이벤트나 프로그램이 있나요? ¿Hay algún evento o programa especial que pueda disfrutar en el ferry de Nueva York? 페리를 이용하면 뉴욕의 어떤 랜드마크를 볼 수 있을까요? ¿Qué puntos de referencia de Nueva York se pueden ver en ferry? 맨해튼 주변을 도는 페리 노선 정보가 필요합니다. Necesito información sobre las rutas de ferry que rodean Manhattan. 페리에서 보이는 야경이 정말 아름다운 곳이 있을까요? ¿Hay algún lugar hermoso para ver la vista nocturna desde un ferry? 뉴욕 페리를 타는 가장 편리한 방법은 무엇인가요? ¿Cuál es la forma más conveniente de tomar el ferry de Nueva York? 페리에서 즐길 수 있는 음식이나 음료 서비스가 있나요? ¿Hay algún servicio de comida o bebida disponible en el ferry? 뉴욕 페리를 이용하면서 주의해야 할 점이 있을까요? ¿Hay algo que deba tener en cuenta al usar el ferry de Nueva York? 페리 노선별로 운행 시간표를 비교해 보고 싶어요. Quisiera comparar los horarios de las diferentes rutas de ferry. 뉴욕 페리를 타는 동안 음악이나 해설 서비스를 제공하나요?
Ofrecen música o servicio de comentarios mientras viaja en el ferry de Nueva York. 페리에서 내려서 주변 관광지를 둘러보기 쉬운 곳은 어디인가요? ¿Dónde es fácil explorar las atracciones turísticas cercanas después de bajar del ferry? 뉴욕 페리에서 가장 인기 있는 노선은 무엇인가요? ¿Cuál es la ruta más popular en el ferry de Nueva York? 페리를 타면서 뉴욕의 역사에 대해 배울 수 있는 방법이 있을까요? ¿Hay alguna manera de aprender sobre la historia de Nueva York mientras tomo el ferry? 뉴욕 페리에서 특별한 기념품을 살 수 있는 곳이 있나요? ¿Hay algún lugar en el ferry de Nueva York donde pueda comprar recuerdos especiales? 페리를 타면서 뉴욕의 예술 작품을 감상할 수 있는 방법이 있을까요? ¿Hay alguna manera de admirar obras de arte en Nueva York mientras viajo en ferry? 뉴욕의 차이나타운에서 가장 좋아하는 길거리 음식은 무엇인가요? ¿Cuál es tu comida callejera favorita en Chinatown, Nueva York? 리틀 이탈리아의 분위기는 정말 로맨틱하네요. 그렇지 않나요? El ambiente de Little Italy es realmente romántico, ¿no crees? 코리아타운에서 꼭 가봐야 할 식당을 추천해 주세요. Recomiéndame un restaurante que debo visitar sí o sí en Koreatown. 잭슨 하이츠의 다양한 문화에 대해 더 알고 싶어요. Me gustaría saber más sobre las diversas culturas de Jackson Heights. 할렘에서 역사적인 관광 명소를 방문하는 것을 고려하고 있어요. Estoy considerando visitar lugares turísticos históricos en Harlem. 에스트리아의 그리스 음식점들은 정말 훌륭하다고 들었어요. He oído que los restaurantes griegos de Asturias son realmente excelentes. 브루클린의 다양한 동네들을 탐험하는 것이 즐거워요. Me encanta explorar los diversos barrios de Brooklyn. 뉴욕시의 각 에스닉 인클레이브는 독특한 이야기를 가지고 있는 것 같아요. Creo que cada enclave étnico en la ciudad de Nueva York tiene una historia única. 뉴욕의 에스닉 인클레이브에서 가장 기억에 남는 경험은 무엇이었나요? ¿Cuál fue la experiencia más memorable que tuviste en los enclaves étnicos de Nueva York? 뉴욕의 다양한 문화지구를 방문할 때 안전에 유의해야 할 점이 있나요? ¿Hay algo que deba tener en cuenta para mantenerme segura al visitar los diversos distritos culturales de Nueva York? 뉴욕에서 가장 활기찬 에스닉 인클레이브는 어디라고 생각하세요? ¿Dónde crees que está el enclave étnico más vibrante de Nueva York? 뉴욕의 차이나타운에서 전통 의상을 대여할 수 있는 곳이 있을까요? ¿Hay algún lugar en Chinatown de Nueva York donde pueda alquilar trajes tradicionales? 리틀 이탈리아의 축제나 이벤트에 참여해 본 적이 있나요? ¿Alguna vez has participado en festivales o eventos en Little Italy? 뉴욕의 에스닉 인클레이브에서 현지인처럼 즐기는 방법은 무엇인가요? ¿Cómo disfrutar Nueva York como un lugareño en sus barrios étnicos? 뉴욕의 코리아타운에서 맛있는 디저트를 찾고 있어요. Estoy buscando postres deliciosos en Koreatown de Nueva York. 할렘의 재즈 클럽은 뉴욕 여행에서 꼭 경험해야 할 것 같아요. Creo que el club de jazz en Harlem es algo que definitivamente debes experimentar en tu viaje a Nueva York. 에스트리아의 음식점들은 정말 저렴하고 맛있다고 들었어요. He oído que los restaurantes de Asturias son realmente baratos y deliciosos. 브루클린의 다양한 동네들을 걸어 다니는 것이 정말 즐거워요.
Me encanta caminar por los diversos barrios de Brooklyn. 뉴욕시의 각 에스닉 인클레이브는 독특한 예술 작품을 많이 가지고 있는 것 같아요. Creo que cada enclave étnico en la ciudad de Nueva York tiene muchas obras de arte únicas. 뉴욕의 에스닉 인클레이브에서 가장 좋아하는 기념품 가게는 어디인가요? ¿Cuál es tu tienda de recuerdos favorita en los enclaves étnicos de Nueva York? 뉴욕의 다양한 문화 지구를 방문할 때 어떤 언어를 배우면 좋을까요? ¿Qué idioma sería bueno aprender al visitar los diversos distritos culturales de Nueva York? 뉴욕에서 가장 숨겨진 에스닉 인클레이브는 어디라고 생각하세요? ¿Dónde crees que están los enclaves étnicos más ocultos de Nueva York? 뉴욕 재즈 클럽 분위기는 정말 묘해요. 특히 빌리지 벤가어드는 꼭 가봐야 할 곳이에요. El ambiente de los clubes de jazz en Nueva York es realmente peculiar, especialmente Village Vanguard es un lugar que definitivamente debes visitar. 어떤 스타일의 재즈를 좋아하세요? 그에 맞춰 클럽을 추천해 드릴 수 있어요. ¿Qué estilo de jazz te gusta? Puedo recomendarte un club según tus preferencias. 블루 노트는 역사적인 장소죠. El Blue Note es un lugar histórico. 유명한 뮤지션들의 공연을 많이 봤어요. He visto muchos conciertos de músicos famosos. 재즈 클럽에 가면 드레스 코드가 있는지 미리 확인하는 게 좋아요. Es mejor verificar con anticipación si el club de jazz tiene un código de vestimenta. 늦은 밤 재즈 클럽에서 택시 잡기가 어려울 수 있으니 미리 교통편을 알아두세요. Puede ser difícil conseguir un taxi tarde en la noche en un club de jazz, así que averigua el transporte con antelación. 재즈 클럽 근처에 맛있는 식당도 많으니 저녁 식사부터 해결하고 가는 것도 좋겠어요. Hay muchos restaurantes deliciosos cerca del club de jazz, así que sería bueno resolver primero la cena y luego ir. 재즈 클럽 티켓은 미리 예매하는 게 안전해요. Es más seguro reservar las entradas para el club de jazz con antelación. 인기 있는 곳은 빨리 매진되거든요. Los lugares populares se agotan rápido. 재즈 클럽에서 공연 시작 전에 간단한 음료나 스낵을 즐기는 것도 좋은 방법이에요. Disfrutar de una bebida o un refrigerio ligero antes de que comience el espectáculo en un club de jazz es una buena idea. 재즈 클럽의 조명과 음향 시설은 정말 훌륭해서 공연에 몰입하기 좋아요. La iluminación y el sistema de sonido del club de jazz son realmente excelentes, lo que hace que sea fácil sumergirse en el espectáculo. 재즈 클럽에서 다른 사람들과 함께 음악을 즐기는 경험은 잊지 못할 추억이 될 거예요. Disfrutar de la música con otras personas en un club de jazz será un recuerdo inolvidable. 재즈 클럽에 가면 다양한 연령대의 사람들이 모여서 음악을 즐기는 모습을 볼 수 있어요. Cuando voy a un club de jazz, puedo ver gente de diversas edades reunida para disfrutar de la música. 재즈 클럽의 바텐더에게 추천하는 칵테일을 맛보는 것도 특별한 경험이에요. Probar los cócteles recomendados por el camarero del club de jazz es una experiencia especial. 재즈 클럽에서 공연이 끝난 후 뮤지션들과 직접 대화할 기회가 있을 수도 있어요. Después del concierto en el club de jazz, puede que tengas la oportunidad de hablar directamente con los músicos. 재즈 클럽의 분위기에 맞춰 편안한 복장을 하는 것이 좋아요. Es mejor vestir cómodamente para el ambiente del club de jazz. 뉴욕 재즈 클럽은 정말 다양한 장르의 재즈 음악을 즐길 수 있어서 좋아요.
Me gusta el club de jazz en Nueva York porque puedo disfrutar de una gran variedad de géneros musicales de jazz. 재즈 클럽에서 좋아하는 곡을 신청해 보는 것도 재미있겠어요. Sería divertido pedir mi canción favorita en un club de jazz. 재즈 클럽 근처에 있는 호텔은 교통이 편리해서 좋아요. Me gusta el hotel cerca del club de jazz porque es conveniente para el transporte. 뉴욕 재즈 클럽에서 새로운 뮤지션을 발견하는 즐거움도 느껴보세요. Disfruta de la alegría de descubrir nuevos músicos en un club de jazz en Nueva York. 재즈 클럽에 가면 라이브 음악의 매력을 제대로 느낄 수 있어요. Si vas a un club de jazz, puedes sentir plenamente el encanto de la música en vivo. 뉴욕 재즈 클럽은 데이트 코스로도 정말 좋아요. El club de jazz en Nueva York también es genial para citas. 재즈 클럽에서 친구들과 함께 즐거운 시간을 보내는 것을 추천해요. Recomiendo pasar un buen rato con amigos en un club de jazz. 뉴욕 재즈 클럽은 혼자 방문해도 부담 없이 음악을 즐길 수 있는 곳이에요. El club de jazz en Nueva York es un lugar donde puedes disfrutar de la música sin sentirte incómoda incluso si vas sola. 뉴욕 밤거리를 혼자 걷는 것은 조금 불안할 수도 있겠네요. Caminar sola por las calles nocturnas de Nueva York puede ser un poco inseguro. 늦은 밤에는 사람이 적어서 조심하는 것이 좋겠습니다. Sería mejor tener cuidado por la noche, ya que hay poca gente. 어두운 골목길은 피해서 밝은 길로 다니세요. Evite los callejones oscuros y camine por las calles iluminadas. 뉴욕 야경이 아름답지만 안전에 유의해야 합니다. Las vistas nocturnas de Nueva York son hermosas, pero debes tener cuidado con la seguridad. 밤에는 택시나 대중교통을 이용하는 것이 더 안전할 수 있습니다. Por la noche, puede ser más seguro usar taxi o transporte público. 늦은 시간 혼자 다니는 것은 위험할 수 있으니 주의하세요. Tener cuidado al caminar sola a altas horas de la noche puede ser peligroso. 뉴욕의 밤은 활기차지만 소매치기를 조심해야 합니다. Las noches en Nueva York son vibrantes pero debes tener cuidado con los carteristas. 밤거리에서 수상한 사람을 보면 경찰에 신고하세요. Si ves a una persona sospechosa en la calle por la noche, denuncia a la policía. 혼자 걷는 것보다 친구와 함께 다니는 것이 안전합니다. Es más seguro caminar con un amigo que caminar solo. 뉴욕 밤거리는 예상치 못한 상황이 발생할 수 있습니다. Las calles nocturnas de Nueva York pueden presentar situaciones inesperadas. 늦은 밤에는 소리가 큰 음악이나 소음에 주의하세요. Ten cuidado con la música o el ruido fuerte por las noches. 어두운 곳에서는 핸드폰 사용을 자제하는 것이 좋습니다. Es mejor evitar usar el móvil en lugares oscuros. 뉴욕 밤거리는 다양한 사람들이 있어서 조심해야 합니다. Las calles nocturnas de Nueva York tienen mucha gente diversa y debes tener cuidado. 밤에는 주변을 잘 살피고 경계하는 것이 중요합니다. Es importante observar bien los alrededores y estar alerta por la noche. 늦은 밤에는 술에 취한 사람들을 조심해야 합니다. Debes tener cuidado con las personas ebrias por la noche. 뉴욕 야경을 즐기되 안전거리를 유지하세요. Disfrute de las vistas nocturnas de Nueva York manteniendo una distancia segura.
밤거리에서 길을 잃지 않도록 주의하세요. Ten cuidado de no perderte en la calle por la noche. 혼자 다니는 것보다 안전한 경로를 이용하세요. Utilice una ruta más segura que caminar solo. 뉴욕 밤거리는 예상치 못한 위험이 있을 수 있습니다. Las calles nocturnas de Nueva York pueden tener peligros inesperados. 늦은 밤에는 택시기사에게 목적지를 정확히 알려주세요. Por favor, dile al conductor de taxi tu destino exactamente por la noche. 밤거리에서 소지품을 잘 관리해야 합니다. Debe cuidar sus pertenencias en la calle por la noche. 뉴욕의 밤은 아름답지만 항상 조심하는 것이 중요합니다. La noche en Nueva York es hermosa, pero siempre es importante tener cuidado. 뉴욕 여행 숙소는 저렴한 곳이 많을까요? ¿Hay muchos alojamientos baratos en Nueva York? 예산이 빠듯한데 괜찮은 게스트하우스 추천해 주실 수 있나요? ¿Podrías recomendarme un hostal decente con presupuesto limitado? 호스텔보다는 좀 더 프라이빗한 공간을 찾고 있어요. Estoy buscando un espacio más privado que un hostal. 에어비앤비를 이용하면 비용을 절약할 수 있을까요? ¿Puedo ahorrar dinero usando Airbnb? 맨해튼 외곽 지역의 숙소는 가격이 저렴한 편인가요? ¿Son los alojamientos en las afueras de Manhattan relativamente baratos? 뉴욕에서 가성비 좋은 호텔을 찾으려면 어떻게 해야 할까요? ¿Cómo puedo encontrar un hotel con buena relación calidad-precio en Nueva York? 숙소 예약 시 할인 혜택을 받을 수 있는 방법이 있을까요? ¿Hay alguna manera de obtener descuentos al reservar alojamiento? 뉴욕의 한인타운 근처에 저렴한 숙소가 있나요? ¿Hay alojamiento barato cerca de Koreatown en Nueva York? 혼자 여행하는데 안전하고 깨끗한 게스트하우스를 추천해 주세요. Recomiéndame un hostal seguro y limpio para viajar sola. 교통이 편리하면서도 저렴한 숙소를 찾고 있습니다. Estoy buscando un alojamiento que sea conveniente en transporte y económico. 뉴욕의 젊은 여행객들이 많이 이용하는 저렴한 숙소는 어디인가요? ¿Dónde están los alojamientos económicos que utilizan muchos jóvenes viajeros en Nueva York? 예산에 맞춰 숙소를 찾기 위해 어떤 사이트를 이용하면 좋을까요? ¿Qué sitios web serían buenos para encontrar alojamiento según mi presupuesto? 뉴욕에서 무료 조식을 제공하는 저렴한 숙소는 없을까요? ¿Hay algún alojamiento económico en Nueva York que ofrezca desayuno gratuito? 숙소 주변에 마트가 가까이 있으면 편리할 것 같아요. Sería conveniente que hubiera un supermercado cerca del alojamiento. 뉴욕의 저렴한 숙소는 예약이 빨리 차나요? ¿Se reservan rápido los alojamientos baratos en Nueva York? 숙소에서 와이파이가 무료로 제공되는 곳을 선호합니다. Prefiero lugares donde el Wi-Fi sea gratuito en el alojamiento. 뉴욕 여행 중 숙소 위치가 중요한 이유를 설명해 주세요. Te explicaré por qué la ubicación del alojamiento es importante durante un viaje a Nueva York. 예산이 제한적인데 뉴욕에서 2인실 숙소를 추천해 주세요. Recomiéndame un alojamiento para 2 personas en Nueva York con presupuesto limitado. 뉴욕의 저렴한 숙소는 시설이 많이 낙후되어 있나요? ¿Las opciones de alojamiento económico en Nueva York suelen estar en malas condiciones?
숙소 예약 전에 반드시 확인해야 할 사항은 무엇인가요? ¿Qué cosas debo verificar obligatoriamente antes de reservar un alojamiento? 뉴욕 여행 중 숙소에서 짐 보관이 가능한가요? ¿Es posible guardar mi equipaje en el alojamiento durante mi viaje a Nueva York? 저렴한 가격에 뉴욕의 야경을 볼 수 있는 숙소를 알려주세요. Dime un alojamiento donde pueda ver las vistas nocturnas de Nueva York a precios bajos. 뉴욕에서 피크닉하기 가장 좋은 공원은 어디인가요? ¿Cuál es el mejor parque para hacer un picnic en Nueva York? 센트럴 파크 말고 좀 더 조용한 피크닉 장소 추천해 주시겠어요? ¿Podrías recomendarme un lugar para hacer picnic más tranquilo que Central Park? 피크닉 바구니 준비물로 꼭 챙겨야 할 것은 무엇인가요? ¿Qué es imprescindible llevar en la cesta de picnic? 브루클린 브리지 파크에서 피크닉 즐기기에 좋은 시간은 언제인가요? ¿Cuál es el mejor momento para disfrutar de un picnic en Brooklyn Bridge Park? 피크닉 갈 때 간단하게 먹을 간식 추천 부탁드려요. Para un picnic, por favor recomiéndame algunos bocadillos sencillos para comer. 맨해튼에서 피크닉하기 좋은 숨겨진 장소 알고 계세요? ¿Conoces algún lugar escondido ideal para hacer un picnic en Manhattan? 피크닉 사진 찍기 예쁜 곳이 있다면 알려주세요. Dime si conoces algún lugar bonito para tomar fotos de picnic. 뉴욕의 피크닉 명소 중 강아지와 함께 갈 수 있는 곳이 있을까요? ¿Hay algún lugar para hacer picnic en Nueva York donde pueda ir con mi perro? 피크닉 담요 대신 돗자리를 가져가도 괜찮을까요? ¿Está bien si llevo una esterilla de picnic en lugar de una manta de picnic? 피크닉 장소 근처에 화장실이 있는지 궁금해요. Me pregunto si hay un baño cerca del lugar de picnic. 뉴욕에서 피크닉을 하면서 즐길 수 있는 다른 활동은 무엇인가요? ¿Qué otras actividades se pueden disfrutar además de un picnic en Nueva York? 피크닉 장소에 그늘이 충분한 곳을 찾고 있는데 추천해 주실 수 있나요? ¿Estás buscando un lugar para hacer picnic con suficiente sombra? ¿Puedes recomendarme alguno? 피크닉 갈 때 모기 퇴치 스프레이는 꼭 챙겨야 할까요? Cuando voy de picnic, ¿es imprescindible llevar repelente de mosquitos? 피크닉 장소 주변에 편의점이 있는지 알고 싶어요. ¿Me podrías decir si hay una tienda de conveniencia cerca del lugar del picnic? 뉴욕에서 피크닉하기 좋은 날씨는 어떤 날씨인가요? ¿Qué tipo de clima es bueno para un picnic en Nueva York? 피크닉 장소에 사람이 너무 많지 않은 곳을 추천해 주세요. Recomiéndame un lugar para hacer picnic donde no haya demasiada gente. 피크닉 갈 때 쓰레기는 어떻게 처리해야 하나요? Cuando vamos de picnic, ¿cómo debemos deshacernos de la basura? 뉴욕에서 피크닉하기 좋은 공원 근처에 주차 공간이 있나요? ¿Hay aparcamientos cerca de un parque que sea bueno para hacer un picnic en Nueva York? 피크닉 장소에서 간단하게 즐길 수 있는 게임 추천해 주세요. Recomiéndame juegos sencillos para disfrutar en un lugar de picnic. 피크닉 갈 때 햇볕이 강한 날을 대비해서 챙겨야 할 것은 무엇인가요? ¿Qué debo llevar para un picnic, en caso de que haga mucho sol? 피크닉 장소에 와이파이가 되는 곳이 있을까요? ¿Hay algún lugar con wifi en el área de picnic?
뉴욕에서 피크닉하기 좋은 장소 중 전망이 좋은 곳은 어디인가요? En Nueva York, ¿cuál es un buen lugar con buenas vistas para hacer un picnic?